صل وسلم. اللهم صل وسلم وزد وأكرم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام الطيبة والحرم وترجمان بلسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزورنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم زده شرفا يا رب، زده شرفا يا رب، زده شرفا يا رب. يا ربي كرما وتعظيما ورفعة ومحابة وبرا. ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفضل العلي والقدر الجلي ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، والحمد لله رب العالمين. صلوا على محمد. طلع Stop, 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 stop. Waduh, rame-rame begini ini di kampung gua. Emang kalian tahu di kampung gua lagi banyak yang lagi datang bulan? Emang kayak gondongan, kayak cendane, kayak gue ini menjadi bapak. Emang aing kagak peduli dari rombongan dari mana mau kemana, tapi kalau lewat kampung aing kudu sopan, Pak. Oh, jadi orang kampung abang kudu sopan, Pak. Lah iya, Bang, abang ke kuburan aja numpang-numpang, ilo kan abang lewat kampung aing udah jelas ada RT RW yang main nyelonong aja gitu udah belum bisa. Yaudah, Bang, mohon maaf ya, Bang. Bang, ganteng-ganteng akan coba dia kalau ngomong sama dia, abang kudu patuh. Iya, Bang. Bang, mungkin datangnya aja berserta rombongan kurang berkenan sebelumnya ucapin, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Emang kalau abang makan buah kenari jangan abang telan biji-bijinya. Mati itu buahnya. Emang abang udah niatan datang kemari, ayo pengen tahu lah apa hajatnya. Lah emang abang nggak dikasih tahu sama juragan abang. Ayo kalau dikasih tahu, makanya bang. Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, tentu ada matahari. Bang, kalau bukan lantaran nongko yang ada di dalam, bakalan nih Bang Ahmad sama rombongan datang kemari. Waduh, jadi lantaran perempuan bang datang kemari. Iya bang, di luar lantaran abang. Kurang ajar juga MC-nya. Ya. Emang burung-burung terbang ke awan, terbangnya tinggi susah ditangkap. Iya bang. Emang abang jauh-jauh datang kemari demi perawan, emang di kampungan abang udah kagak ada yang cakep. Bang, emang orang cakep bang? Ngeri. Bang, yang cakep apa banyak bang? Banyak. Yang banyak apa ada? Oh, pantes. Bang, burung-burung jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Ya. Bang, ayo datang kemari bukan lantaran di kampung ayo kagak ada yang cakep. Tapi lantaran nongko dia udah tahu bang. Nih, bener-bener nih anak satu ya. Masya Allah. Bang, kagak salah abang di lemari, tapi sayang bang kagak ada baginya. Apa tuh bang? Bang, kagak salah abang jauh-jauh datang kemari, tapi sayang model udah ada punya. Bang, udah punya bang. Bang, udah punya bang, gimana bang? Pulang. Pulang pulang aja nih bang. Pulang. Ngeri, mama di sana strong. Maka dari bahasa lain tuh, kuburan dia, kuburan Islam biar Bang Ahmad yang ngerti. Iya. Sampai yang ada model yang ada yang punya, pasti ada Bang Ahmad yang bakal ngerti. Waduh, bener-bener ya. Saran aing bang, mending abang ke taman ini daripada abang ke Pangandaran. Apa itu bang? Emang mending abang angkat kaki dari sini daripada abang punya maksud dan kesampean. Udah jadi suka menangis bang. Wah iya, Ada bang. pergi pergi, jangan angkat kaki doang. Bang, ibarat baju kepala basah basah masih jadi kebubur. Mau dari kaki air mati bakalan karena sangat jengkal dengan bakal mundur. Waduh, nekat amat abang kalau begitu. Lah demi nganterin Bang Ahmad begitu sih persalinan bang. Buru-buru kan angkat. Pelaminan bang. Oh pelaminan, lo kata lagi ketemu bukan tujuh. Waduh. Abang repot nyarinya. Oh gitu. Jadi ada tahu bang mana namanya Bang Ahmad? Wah ini bang. Ini ganteng. Oh, masya Allah. Eh bang, lihat masih belum makan namanya Aaron. Jangan dimakan kalau kita sakit. Lihat Bang Ahmad udah kayak bilang sinetron sama Haji Muhyiddin udah jadi. Waduh. Haji Muhyiddin. Tukang haji naik bubur itu mah. Boleh kasih pantun dong buat pengantin bang. Kasih bang. Bang Ahmad boleh dipantunin enggak kau bang? Boleh kasih pantun bang? Kasih bang. Waduh. Bang rambutan ini dari pejaten makan donat minumnya jus melon. Eh bang, ayo tanya sama pengantin. Udah sunat atau bolos? Dua kali bang, boleh nggak? Satu lagi dapat Dua kali. Ujungnya bang. Pengen dibuka. Jangan. Bang, ada langsung gulali yang perempuan akan di pohon. Iya. Bang soal di surat Bang udah pastinya yang ayo bertanya, modelnya udah siap apa belum? Modelnya udah siap, udah. Bang, kata tuan rumah kalau mau makan ambil di dapur sayurnya bayam sambalnya kentang. Enak bang. Eh bang, modelnya udah pasti yang siap tempur. Buktinya tiap malam tidak terlentang. Ayo kita lagi. Buset doang, tangi-tanginan. Semalam barusan juga lagi. Ya bang, gimana bang? Ayo, rombongan udah pada masuk belum bang? Waduh, ntar dulu bang, ikan sapu-sapu nanti ditusuk dalam kuali abang kudu masaknya. Eh bang, nih palang pintu kagak ngebolehin abang masuk sebelum abang penuhin dulu persyaratannya. Oh, jadi ada syaratnya bang. Lah iya, abang nahan hujan aja pakai syarat bang. Ya lo kan pengen kawin kagak pakai. Ya udah bang, sebutin lah bang, apa syaratnya bang? Bang udah mimpi dari Tangerang ke bibir nanti abang jadi menantu. Bang abang pasang rugi hujan terang nih bang, rugi dulu aja punya palang pintu. Oh, jadi ada rencana lima panggung nih. Lah jelas ada bantunya bang beli dodol ke Ciawi pakai bungkusan dan pisang batu. Bang kalau afdol ngaku orang Betawi kalau bebesan kagak pakai palang pintu. Betul banget bang, kalau ada waktunya juga bang. Iya. Boleh cari makan makannya di waktu pagi. Bang, budaya mesti kita lestarikan kalau bukan kita. Nah itu abang paham. Nah terus abang sanggup kagak merugiin aja punya palang pintu bang? Bang, dari pintu cari menantu atau kudu cerita dan orang-orang pada tahu. Iya. Bang, jangankan berhubungan palang pintu, coba kunci dari itu. Waduh lupa. Pantes. Waduh, kalau begitu bang, Nih bang, ayo punya kembangnya nih bang. Waduh, kasih kunjung neng ya. Kembangnya dulu. Waalaikumsalam. Kancil bukan sembarang kancil, neng kancil orang itu satu. Bang kecil bukan sembarang kecil, dari kecil dengan yang betul. Waduh. Dan neng, jadi, nah kaweran mangga. Waduh. Ya, mantap jadi ya. Ya, MC, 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 jatahnya MC. Terus neng, terus, neng terus. Tuh, bang, kembangnya tuh bang. Nah ini bang, gua juga punya bang, kembang pasir. Tuh, kembang pasir. Duit, lu kagak ngasih duit. Masya Allah. Nih, Terus bagaimana nih bang? Ini yang berwarna bang. Waduh, dan yang ini bang bukan muhrim. Waduh, nih bang, sini. Nih bang namanya Malika kedelai hitam yang saya besarkan sendiri. Kecap kali. Waduh. Nih, ini enggak? Oh ini jadi lawan gua nih bang. Iya bang, kenapa emang lu takut sama gua? Oh bang, gua boleh ngasih pantun enggak bang sama lu bang? Iya bang. Eh bang, bersegaga baru kalinya hitam banyak ikan mujair ngap-ngapan. Eh bang, gua disuruh maju buat berantem. Kalau nggak ada yang nyawar pakai duit gocapan. Gua salah milih jawara. Eh bang, bukan naik ke daerahnya yang maafkan. Satu-satu sama bentuk juga ikutan. Eh bang, kalau dia minta saya pakai duit gocapan, siapin buat saya pagar air yang ada motokan. Kamu juga pengen. Eh bang, rawa-rawa dulunya kanker segar yang jadi pemancingan. Aneh biasanya lawan jawara yang keker, bukan cacingan. Buset, jawara kayak gini lu sangka cacingan bang. Eh bang, makan es kembung campur roti enaknya pakai kelapa. Bang, lu kalau ngomong hati-hati bang, terbatok pala lu udah dua. Dua lu. Eh bang, ayam jago yang betina pagar besi buat pates. Lu boleh jago di mana-mana tapi kalau sini lu gua pites. Buset, emang gua kutu bang dipites bang. Eh bang, ngomong-ngomong siapa bang? Setengah banget bang. Emang lu mau tahu bang gua siapa bang? Gua kagak tahu. Yang bener bang. Iya bang. Eh bang, kuda lumping dari Tangerang, tukang gelang berbaris-baris bang. Bang, pasang kuping lu biar terang bang. Kenali nih gua Gilang Arjuna Poris bang. Aduh, gua mau nanya. Sini. Ya. Lu Arjunanya begini. Jelas. Ya. Hanomannya gimana? Ya bang, gua pengen tahu bang lu siapa bang? Lu kagak tahu siapa gua? Kagak bang. Bang, kenalin nih gua Akmal Rojali, orangnya ganteng, matanya jeli. Musuh emang kagak yang cari, tapi kalau ada pantangan gua lari. Buset. Udah bang, jangan banyak bacot bang. Baju hitam, celana hitam, nih kita berantem. Sahrini makan padi, jadi. Bang Tayo marah-marah, ayolah. Weh, udah di kampung kan lu bawa tayo mulu. Variasi. Astagfirullahaladzim. Goceng di belakang, goceng di belakang, goceng, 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 goceng. Gua kata muter pengen langsung mukul. Namanya itu. Ya. goblok. Astagfirullahaladzim. Jadi lu bapak gua mah. Iya. Bener lu bapak gua mah. Iya. Bapak durhaka lu. Tengok kita mati. Iya, rusak bang. Beli baru, beli baru. Udah. Malu pakai. Apaan? Bencong bapak lu. Iya, so tau lah ibu. Udah bang, jangan ngurusin urusan keluarga, mending kita urusin dari sini bang. Eh bang, pohon mangga banyak kulit bulu ini makan kutut hilang sama perkutut. Eh bang, sebenarnya kaget tega lawan lu balik tulang makan kutut. Buset. Eh bang, makan murah, makan di warteg nasi rawon masakan Jawa. Eh bang, lu bawa jawara badannya bentek, ini jawara pegelan aqua. Kayaknya mata lu Eh bang, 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 ding, ding, ding. Lu buat depak, jatuh kalian ding. Buset. Eh bang, tang tang tang, ting ting ting, tong tong tong. Kalau lu nantang, ntar gua banting, gua masukin tong mu gua. Eh bang, di sono gardu, di sini gardu, pukul tong, tong, kecil me. Mending kita berdua cepet beradu biar tonton rame-rame. Disiapin duit. Aduh. Untung goceng. Emang bersama. Ya, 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 itu kagak ada yang ngurusin, goblok, goblok. Goblok, goblok. Biar tahu rasanya terbaik. Saya jago, kami jawara bego. Lah. Asia. Aduh, generasi micin ribet dan bawahnya. Aduh bang, kecik ini kegondang dia, aku begini karena dia. Ya, bentar. Enggak lagi nggak mood. Malu kalau mah. Oh, Nggak. Bang, gimana bang? Bentar dulu bang. Buset, itu mah adiknya nih bang, bapaknya anak-anak. Buset. Punya bang, ada bang. Bang, Eh bang, lu emang siapa bang? Berani-berani masuk ke kampung air bang. Lu nggak kenal gua siapa bang? Gak kenal gua bang. Kenalin bang. Siapa bang? Dilan 1945. Buset, mentang-mentang hari lagi hari merdeka bang. Nah justru itu bang. Gak mau tahu gua bang, gua maunya nama lu yang asli bang. Oh lu pengen kenal gua yang asli bang? Iya, Bang. Eh bang kenalin aja Matroji Ibu apanya aja di atas papan bang. Bang ilmu aja udah banyak yang uji lantaran dibaca kagak mempan bang. Lantaran lu sakti bang. Gak kena bang. Lah goblok amat lu bang. Buset lu kakin goblok. Eh bang ngomong-ngomong lu siapa bang? Lu nggak kasih, dia dikasih tahu sama MC lu bang. Kagak bang. Eh bang, kenalin aja maksud betapanya aja di atas sumur. Eh bang, lu kalau ngomong gak usah tak kabur, tadi pukulan bakal nganter lu pulang kubur. Buset ngeri juga bang lu main pukul Ya bang. iya lo, gua jawab bang. Eh bang udah bang jangan ngomong bang ayo lagi pusing. Pusingnya kenapa bang? Ayo lagi pusing. Iya pusingnya kenapa? Ayo lagi pusing bang. Iya. Eh bang Haji Tulen dari Cilincing pakai baju nggak pernah dicancing. Pusing angin bang. Eh bang nih hari ayo lagi pusing lantaran mikirin emak yang bisa bunting. Lah emang apa malu gak bisa bunting bang? Emak gua banci. Lah bego amat lu bang. Baru Lu tahu dari mana malu banci bang? Kemarin gua ngeliat emak gua kencing berdiri. Lah, ember-emberan dong bang. Lah justru itu gua bingung. Eh bang, gua punya pantun buat lu bang. Eh bang, gulali gula Jawa mie tek tek ayam penyet. Cakep, Bang. Eh bang, gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Buset, buset monyet bang. Balas bang. Gua lupa bang. Bang malam-malam beli skutang duitnya sisa ceban dibeliin donat. Lah, Weh bang lu nggak usah sok ganteng, muka lu udah kayak perban sunat. Iya juga emang. Eh bang dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke hati bang. Eh bang jangan banyak kata jangan banyak cerita kita buktiin siapa yang bakalan mati bang. Waduh, mana kematian juga. Udah bang, langsung aja bang. Kok ame-ame belalang kupu-kupu ditepok biar rame jawara kita mau Eh jadi. bang ikan bawang sambal terong abang jual ayo borong. Jadi bang. Sip. Gitu bang. Eh bang, ke golok harus sopan juga kalau ke Belanda bang. Lah iya, Bang. Eh bang, yang namanya golok kayak kagak mempan. Ayo mempan yang berjandi bang. Jande, Bang. Lah iya. Baik sini jande, Bang. Oh iya. Ya udah, Bang, langsung aja, Bang ya. Langsung aja. Waduh. Ah, ya gua. Aduh. Pokoknya cukup bang, udah bang. Udah ada, cukup. Ayo udah ngakuin dah, benar-benar dah. Satu pantun aja udah terakhir buat Bang Ahmad bang. Mangga bukan sembarang mangga, mangga satu tolong petikin. Bang, mangga bukan sembarang mangga. Mantu yang begini yang emang Tuhan aye. Arep-arepin. Buat Bang Ahmad dan rombongan, ayo ucapin ahlan wa sahlan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.